Hello, today lessons we are going to look various uses of horns. Uses of horns. How should you use your horns? Horn is not only used for hooting, but we have some various uses of horns. So use of horns is often and clearly understood, and drivers tend to use it unnecessarily in many situations. Matumizi ya kutumia horn si wengi wanajua, na madereva wengi wanatumia horn vibaya ama wanatumia horn visivyo stahili kutumika kwa njia mingi zaidi. So here are some guidelines for using the horn. A. Use horn to alert another driver who might stand in front of you, in front of your vehicle and cause a collision. So unatumia horn kualert ama kufahamisha mwenzako mwenye ako mbele yako asiturn ovyo ovyo, ili kuzuia kufanya accident ama ajali, Number B. Use of horn to alert pedestrian and animals to avoid a collision. Unatumia horn kualert hizi pedestrian ama wanyama. Unatumia horn kualert hizi wanyama ama pedestrian to avoid collision, ili kuzuia kuzigonga ama kugonga binadamu. C. Use horn on a narrow mountain road where you can't see at the least 60 meters ahead of you. Unatumia horn ukifika mahali kuna narrow mountain, mahali kuna milima na ni nyembamba. So lazima utumie horn hapo, kwa sababu huwezi ona kule mbele kitu 60 meters mbele yako. So lazima utumie horn huko. D. Use horns at bright curves ama corners. Tumia hii horn kwa kona ama mahali kuna bright, mahali huwezi ona kule mbele, mahali kuna corners. Haya. E. Don't use out of frustration. Usitumia horn kwa sababu umefanyiwa frustration, kuna mtu amefanya uwe ukasirike. So usitumie horn kuonyesha umekasirika kwa barabara. F. Do not hoot at pedestrian, bicyclist ama bicyclist or motorist ama motorcyclist. So unless it helps you to avoid a collision. So inasema don't hoot at pedestrian, bicyclist or motorist unless it helps you to avoid a collision. Usiende ukipigia wapitajia horn, waendeshaji baiskeli horn, ama waendeshaji pikipiki horn, ila tu itakusaidia hiyo horn kupiga ili kuzuia ajali. So the other one, G. Always remember that the horn sound much louder outside your vehicle. Ukipiga hii horn inatoa sauti kubwa zaidi ukiwa uko nje kuliko vile unaweza sikia horn ukipiga ukiwa humu ndani. So horn hutoa sauti kubwa sana ukiwa nje kuliko huku ndani. Hii horn hutoa sauti kubwa sana ukiwa huko nje kuliko huku ndani. So uses of horns. 1. Ama A. Nimesema use horn to alert another driver who might turn in front of your vehicle and cause a collision. B. Use horn to alert pedestrian and animals to avoid a collision. C. Use horn on narrow mountain roads where you cannot see at least 60 meters ahead of you. D. Use horns at bright curves ama corners. E. Don't use horns out of frustration. F. Do not hoot at pedestrian, bicyclist or motorist unless it helps you to avoid a collision. G. Always remember that the horn sounds much louder outside your vehicle. Always remember that the horns sound much louder outside your vehicle. So those are some uses of horns, some uses of car horns.